sajena hompa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 5 August 2024. Bon Kalindo wayankhula izi, tamverani. Munyengo iyang'alulization ndikapepese nonse amalawi kuchokera kumsanje mpaka kuchitipa nkhotakota mpaka kumchinji komanso maiko onse akunja amene mmasatira programu yakung'alula kunena kuti dzulo tidalephera kutulusa programu imeneyi yakung'alula chifukwa cha zovuta zina. Inu mukudziwa kuti Malawi Fest padakali pano ikukonzekera mademo apa 8 ndipo zonse zokonzekera zili muchimake. Ndiye chifukwa chakutanganidwa ndi programu imeneyi ng'alulization idalephera kuti ituluke dzulo, kung'alula kudavutirapo chifukwa cha mabize. Iyitu ndi programu imene tizapitirire, izakhalapo ndipo palibe amene atazayirese. Ndi programu imene izapitirire ndipo tizangopitiriza kulankhula chilungamo. Ngati ineyo sindimaopa wina aliyense, ndizapitirira kungonena chilungamocho makamaka kuwayimirira amalawi osauka. Ndikukondwera kwambiri kunena kuti munyengo imeneyi ya ng'alulization anthu ena apezapo ntchito, makamaka ma activist ena onama. Uyo waku area 25 kuli activist wina amene ntchito yake mbuyo mwinali yogulisa zipande, amagulisa masache musika wa Lilongwe komanso kumanga zimbuzi. Panopa ng'alulization itabwera yamuthandizira kuchita create nayeso kantchito kache, motero kuti panopa ali ndi ka Honda Fit. Mnyamata iya izi kuyenda bwino moti anayiwaliranso kuti kwawo ndikuzomba ndi mmene akupezera ndalama kuchokera kwa andale. Ubwino wake amalawi alero si amalawi owapusisa, amaziwa kunena kuti activist uyo ndi uyo wa genuine kapena uyo ndi wa fake. Ndipo ino nyengo ino imene tikukonza mademo ndi pamene amalawi muti mumve zambiri, amalawi muti muone zambiri, ndipo musamadandaule yayi. Ndili osangalala kwambiri kunena kuti pamene ine ndi Malawi Fest tikukuyimirira nino amalawi ndi kukutulukaso anthu ena olimbana nafe. Mtengo umene umaponyedwa miyala kwambiri ndi umene muli zipaso, motero kuti mukamaonera oloma programu ena pa MBC akulu okuti anakalamba kale koma kumazifuna kuti azikhala relevance ku dziko la Malawi umangozowa kunena kuti ndalama anakonza, ndalama idampereka Yesu. Choncho amalawi khulupirirani kunena kuti ng'alulization ilipo ndipo sizatha, ndipo ine ndizangopitirira kuyima pa chilungamo. President Chakwera anali kumpoto ndipo kumeneko wazichoka komwina lero kubwerera madera osiyanasiyana kumene amakagwira ntchito. Koma ine ngati the DC ndikuona kuti ulendo umene wakumpoto inali lost opportunity, chifukwa nthawi imene ndi pamene akanaonesa chikondi kwa Malemu Saulos Chilima, akanakhonza kuyima pamalo pamene panachitika ngozi paja ndikukaperekapo ulemu. Komanso kuja kumachedwa kumwambo wa Angoni umene unali kumene koko masiku apitawa Zanairo, inalinso nthawi imene anthu akumeneko akanapereka ngakhale 1 minute silence yokumbukira Malemu komanso anthu onse amene anafa pa ngozi imeneyi. Komano tikamanena kuti ziko lino lilibe ma advisors a president onse ni makape okhaokha, chifukwa nthawi yomuchita advise president amene amakhala ndi busy schedule inali imeneyi. Koma taona pamwambo umene ujangakhale 1 minute silence panalibepo, komanso lokuti kuchita visit the scene imene inachitikira ngozi panalibepo. Chimene anaziwa iwo ndikungoyitanisa mafumu ndi anthu amachalichi ndikugawa ndalama
kukapepesa koma opepesa yonse ndikungogawa ku ndalama. Nde nkumadabwa kuti kodi mwambo umenewu ndiye uti. Malawi munotu tikamanena kuti mwalo wa chiwanda, mwalo wa satana, Malawi mumvesese. Chifukwa panopa satana uja wazera kwa anthu andale, ndipo anthu andalewo ali ndi ndalama zoopsa, ndipo kuchoka pamenepo wakalowa kwa anthu opemphera komanso mafumu. Panopa mafumu ndi anthu andale ndi anthu opemphera anataya chikhalidwe chathu. Chikhalidwe chija achipotoza sopano, ndipo ndipofunikira iweyo kuti iwe Malawi usamale kwambiri pa ndalama imene ukulandirayo. Uzizifunsa ukamalandira ndalama iyo ukutumidwa kuti ukapange propaganda komanso ukutumidwa kuti ukaphe munthuyo. Ukamayilandira ndalama uzizifunsa kunena kuti kodi ndalama imene iyi ndikulandira kuti ndiyachani ndipo yachoka kuti. Tikunena pano Livingstone ya Synod yagawanika, pali sopano azibusa kapena chali chicho chili ndi ma followers sopano a mitundu iwiri. Pali ena osapota Chakwera ndiye pali ena osapota Makandulo. Azibusa agawanika chifukwa cha ndalama. Kaati kambuyo mwanalandirapo so galimoto, ndiyetu basitu a general secretary akumeneko susukani, basitu angopanga za ndale basi ayiwalira za mawu a Mulungu. Kunja kuno kuli anthu afeki kwambiri, azibusa afeki, azifumu afeki, amene anayenera kukhala pasogolo kuonesesa kuti chilungamo chikuyenda. Koma Malawi muno anthu akungoyang'ana ndalama basi. Ndi chifukwa chake zinthu zambiri zikuonongeka. Anthu akuvutika muno Malawi kuchokera nthawi ya Bakiri Muluzi, nthawi ya Malemu Bingwa Mutharika, nthawi ya Joyce Banda, nthawi ya Peter Mutharika. Inali nthawi imene ngakhale alimi ankanjoya, ndipo izi zikuchitika muno Malawi zambiri zikuchitika zinza chilendo chifukwa mbuyomu kunalibeko zimenezi. Mulimi akati akalima olofoja wake amapezeka kuti akapita naye ku auction, ngati sana musankhe bwino foja uja amamuuza kuti foja amene ubwerere naye, ndipo ukamusankheso kawiri kenakonso amampitisa ku auction. Koma pano tikunena pano Malawi ziwani kunena kuti alimi ambiri wochokera ku Central Region, alimi wochokera ku Eastern Region, Southern Region, maka kumachinga kuliwonde kumachinga uku, alimi alandidwa mabero wawo afoja kupanda chisoni mene mfoja amavutira muja. Koma boma ndikukalanda alimi foja wawo ndikumugulisaso kawiri, ndikumachita force kuti asaine mafomu. Chikhalire nicho kalero amati pali process imene machedwa kuti RG, return to the grower. Koma panopa boma iliri popeza likuba ndithu ndi alimi omwe kuabera alimi foja wawo. Zinthu tu Malawi munomo zasokonekera. Tikamanena kuti ku Malawi kuno palibe chimene chikuyenda, olo awa MRA tikunenawa, MRA yafika somono pa chiwewe. Malo kuti ichite promote a Malawi amene akupanga business muno Malawi, ziko lawo lomweri ndalama yawo situluka, koma iwo ali busy kuyikira kumbuyo amwenye ndi azungu. Munthu Malawi ukangokhala ndi business yako ndi pamene akukuchita suffocate. Ukagula katundu kunja ngati ili container, uziwe kuti container imene uyilipira kasikisi, akumakulipirisa duty. Pakapita nthawi ndikukuza kunena kuti tinakulakwitsirani kukuchitirani calculate duty ija, ndi amakulembera sokalata kuti upereke mamiliyoni ena. Ukapereka mamiliyoni amenewo ikubwera so MRA eja ndikuza kuuza kuti nthawi ijayo tinalakwisa, tinayiwala kukuyikirani penalty kapena fine, atiso akulipirise kawiri. Kodi sipano munthu uyo apumira kuti? Andi MRA yafika saizi yomachita calculate okha amene tikuchita calculate ndalama zimene wapanga munthu pachaka. Iwe uli kunyumba, iwo oso ali kuma office kwawo osakuyitana. Chikhalire nicho munthu iweyo ukumachita limit china chilichonse, yafika sono pa chiwewe chokuti akungoyitenga sopano MRA ija ngati ya personal. Zinthu Malawi muno sizili bwino. Tikamanena kuti Malawi tulukani pa 8 pano tipite ku mademo,
ena sakumvesa, ena ndi pamene sipano akumabweresa mapropaganda awo osiyanasiyana, koma tafuna tikusimikizireni kunena kuti ine ndine Bon Kalindo the DC, sindimaopa wina aliyense. Ati mwakonza mapulani anu okuti mulepherese mademo, komanso ati mukandichite ataki. Iya tabwerani muzandichite ataki ineyo. Mwakonza anyamata kulilongwe, kukonza anyamata timu ina ku Blantyre kuti muzathane ndi Bon Kalindo. Iya takulandirani sikulo ndi pa 8 ndikumemezeni ya Malawi amene mukuvutika, amene mukukumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana, kuti tiyeni osaopa pansewu, tiyeni dziko lino ndi lathu. Ndipo ndikuthokozeni anthu amene munapita kumwambo umene wa Angoni kumzimba, makamaka inu amene munazunzidwa kumeneko. Tipemphe inu amene mmakonza miyambo ya chikhalidwe kunena kuti musamawa itane anthu kumiyambo ngati imeneyi kuti muzikawazuza kapena kuwapangisa manyazi. Zimene zachitika kumene kujako ndi zinthu zopangisa manyazi, kuti journalist Saulos Thindwa akazunzidwe, akayambe kumapushidwa ndi apolisi ochokera ku State House kuti asamajambule. Mwambo umene ujawo sunali wachakwera, anachita kuyitanidwa. Chimodzimodzinso zipani zina zija zinachita kuyitanidwa. Panalibe chifukwa chokuti mukasanduse mwambo wa chikhalidwe ndikukhala wandale. Izinso zimachitika nthawi zina miyambo yosiyanasiyana, kaya chiwanja cha Ayawo, mulakho wa Alomwe. Tiyeni tiziyayitana anthu kuti tikachite celebrate chikhalidwe. Zimene zachitika zija ndi zinthu zopangisa manyazi kwambiri. Tikuthokoze iwe Saulos Thindwa, ndiwe nyamata tolankhani wolimba mtima, ndipo unayima nji kuwauza apolisi aja, wa polisi uja amene akutenga ngati polisi ndi ya amache, ndikumuuza chilungamo kunena kuti mwambo umene uwu ndi wachikhalidwe, ndipo anayenera kuti asakutchinge kapena kukukankha kuti ati kumakuopseza kuti akulande kamera. Umene ndi uchisiru kwambiri. Ndikunena ndi iwe wa polisi wa ku State House amene umamutchinga mtolankhani. Atolankhani ndi amene amafalisa mautenga, amalemba nkhani, amaziwisa ziko zosiyanasiyana, ndipo kuli ufulu pa ziko lonse lapansi. Ndi chifukwa chake mmaona olo atolankhani ena amapita ku nkhondo ndikumakajambula zipolopolo zikuyenda osamuombera, chifukwa umenewo ndi ufulu wa atolankhani. Koma kunoko tili ndi apolisi ena makape kwambiri amene ali ku State House, amene sakudziwa kuti akati kodi mwambo wa chikhalidwe umakhala bwanji. Kodi akati akufuna kuteteza president wa ziko ndi asajambulidwe, mmafuna kuti paene pajapo mukabeko shaini, mukaoneke ngati iniyo ndinu madolo pamene mukuyandikira kuzisankho. Ndi uchisiri weni umene mwapanga inuja kumakatchinga atolankhani, ndi kumakafuna kumalanda kamera, kumaopseza. Mwalephera kugwira ntchito uko kumpotoko. Bwanji simu ngati iwe uli dolo, bwanji sunamuuze president wakoyo kunena kuti bwana tiyeni mukapereke apopo ulemu, kapena iya bwanji sunamuuze kuti apapa tiyeni nafe tiyase makandulo athu. Sipaja mukulesa makandulo paja, mukulesa tu mwaopseza kuti muzi amanga akatolika amene atazingopemphererabe zachilima. So pano inu ngati zikukupwetekani zopempherazo, inu osangoyambisa mwambo wanu bwanji. Kuntundu kwanuko kulibeko amene anamwalira achibale anu, mukanangoyamba sonano mwambo wanu oyasa makandulo kuti muzishulushana ndi amene wawa akatolikawa. Ndiye mmanga angati, muamanga angati mukafuna kuti muziopseza anthu, mmanga angati. Ndiye mmanga chali chichosetu, ndiye mmanga soto a UTM osetu, chifukwa ndiye ziliko simunati muziona, simunati miyambo imene ya makandulo ilipo. Ndipo inu a UTM komanso ni akatolika osasiya osaopsezedwa ni munthu amene akufuna angoyamba makandulo aje koma zoopsezana kulibe. So ino ndi ziko la democracy, palibepo chifukwa chokuti wina chazikazitengera matama ngati ife ndife ana amache. Palibe zoopsezana. Kumademo kulibenso zoopsezana. Muziko muno mulibenso zoopsezana. Ine ndine Bon Kalindo amene akundifuna ndipeze kumademo. Paja mwakhala mukumandisakasaka koma ine sindimaopa. Bon Kalindo.
the DC amene wachitisa anthu ambiri kuti azidya kanyama. Ntchito za ine zikupangisa kunena kuti anthu ena apeze kantchito oti pakana MRA achita fund program pa MBC yokuti azisuzo anzanga apezenso nawo kanchere. Tithokoze kwambiri the DC kuti akuchita create ma jobs anthu osiyana-siyana. Unayankhula kwa Paul Kalindo lero pa 5